Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Po ketemu lagi dengan Bang Munir di channel Cakep Balembang Ye. Apalagi kalau kita nggak ngimpleng nih hari, ada yang kangen sama ngimpleng kate. Bang, ngimpleng kate apa nih hari? Aduh, rasanya udah lama banget nih aneh nggak ngimpleng kate. Aneh mau ngimpleng satu kate yang kita nggak pernah denger, ya, kita nggak pernah lihat, kita jarang pakai. Kita tulis juga kagak. Kalau aneh nih, mungkin Abang Po tahu ini kate. Tapi kalau aneh sih baru dengar, baru lihat nih kate. Kalau nggak buka kamus, aneh nggak dapet tuh kate. Yaitu kate abtar, Abang Po. Sekali lagi deh aneh ulangin, abtar. Kalau Abang Po pernah dengar kata itu, tulis saya di komen. Kalau belum pernah dengar kata itu, sama kita. Biar tahu artinya, yuk kita impleng kata Abang Po. Aneh udah buka nih di kamus nih ya. Di kamus nih kata abtar itu artinya kudung atau kutung. Nah ini kata juga aneh belum pernah dengar kecuali kudung nih. Kudung ini kalau kata Betawi kudungan nih. Dulu orang kita tuh pada pakai kudungan nih. Diselampirin aja yang perempuan itu kudungan nih. Atau kutung. Kalau kita buka kata kudung atau kata kutung ini artinya aja terputus bagian ujungnya. Itu kata kamus ya. Terus yang kedua, abtar ini artinya terputus rahmat, terputus rahmat Allah. Ya Allah Abang Po, kalau kita terputus rahmat Allah ke kita rasanya gimana ya? Apalagi nih di dunia yang kita harapin. Terus ada arti yang ketiga nih, tanpa ekor atau dengan ekor yang terpotong atau buntung. Nah ini kalau di rumah kita ini paling kita sering lihat tuh apa, cicek. Cicek paling gampang tuh. Kalau cicek kesentuh dikit atau ketarik dikit, buntutnya gampang banget tuh putusnya. Ekornya gampang banget ya, bugel jadinya. Nah kalau dulu tuh banyak tuh cerita-cerita apa namanya, cerita-cerita daerah tentang buaya buntung ya. Sampai dibikinin lagi lagu buaya buntung ya sama siapa itu, Bang Inul apa Empo Inul ya, buaya buntung. Oke Abang Po, itu arti kata abtar ya. Jadi kalau kita mau ngomong itu cicek buntutnya abtar ya, atau ciceknya abtar tuh artinya apa, buntutnya putus atau kepotong ya. Di Balai Bang Ji nggak lengkap nih kalau kita nggak ambil makna dan hikmah daripada kata abtar. Yuk kita ambil hikmah daripada kata abtar. Bang Po, kita langsung ambil makna daripada kata abtar, Abang Po. Yang satu, yang kedua, kudung atau kutung itu kita gali lagi tuh nanti. Tapi namanya kudung sama kutung pasti artinya adalah terputusnya sesuatu ya. Kalau di binatang biasanya buntut ya. Atau ada orang kecelakaan tangannya abtar. Artinya tangannya buntung, Abang Po. Ya. Nah sekarang kalau kita mau ngambil hikmah, kita ambil artinya yang kedua tuh, terputus rahmat Allah. Abang Po kebayang nggak sih kalau misalnya kita terputus dari rahmat Allah ya? Kita kadang-kadang nggak tahu tuh, segala sesuatu yang kita lakuin itu kan biasanya kita ngarepin daripada apa namanya, keridhaan Allah. Kalau Allah nggak ridho, ini yang repot Abang Po, terputus rahmat dari Allah. Nah kita gini, rahmat itu kan ada dua nih Abang Po ya. Rahmat yang dunia ya, berupa rezeki. Rezeki lah, rezeki itu bisa kita punya, masih ada umur, masih ada uang, masih ada kawan, masih ada waktu, masih bisa, itu namanya rezeki ya. Nah rahmat yang kedua nih tentang rahmat yang paling indah itu adanya di apa? Di saat kita benar-benar ngerasa pengen deket sama yang kuasa. Ya, pengen deket sama yang kuasa ya Bang Po. Kalau kita ngerasa deket, Itu udah dari buah dari, kalau kita nih ngerasa dekat sama yang kuasa, itu buah daripada apa yang kita lakukan. Dari hasil yang kita lakuin nih, misalnya kita ibadah atau kita berbuat baik sama orang, akhirnya kita akan ngerasa dekat sama yang kuasa. Di saat kita yang dekat sama yang kuasa, segala sesuatu itu ya kita ngerasa diawasin aja tuh Bang Po. Jadi kehidupan kita berkah. Nah sekarang kalau sebelum kita ngerasain itu Abang Po, ada yang namanya rasa pengen deket, ya. Pengen deket, ya. Nah kalau udah pengen deket itu adalah rahmat yang paling besar, ya. Kalau kita pengen deket berarti kita kan ngerasa jauh, ya. Ngerasa kita lupa mulu sama dia, ya. Tapi kalau udah ngerasa pengen deket, itu adalah rahmat yang paling besar yang kita alamin. Jangan sampai kita putus daripada rahmat Allah. Gimana caranya? Kita selalu ingat sama dia, ya. Apa namanya? Zikrullah. Bale Bang Ji dengan Bang Munir di sini undur diri, kita ngimpleng kate selanjutnya di video berikutnya. Wassalamualaikum. Abang Bo, aneh sering ketemu orang sukses, orang luar biasa, orang yang kehidupannya luar biasa. Ternyata apa? Dia ngerti makna apa yang dia kerjain, dia ngerti apa makna yang dia lakuin, dan dia ngerti apa makna yang dia ucapin. Ya, apa yang dia ucapin dia ngerti benar, apa yang dia kata-kata itu dia ngerti benar. Makanya ketika ada pertanyaan buat dia, apa yang dia katakan, dia memberikan jawaban yang cakep luar biasa perfectnya. Ya. Makanya di Bale Bang Ji kita ngimpleng kata biar kita bisa ngerti apa kata yang kita ucapin, biar pesan kata yang kita sampaikan itu bisa nyampe ke orang yang ngedengerin. Yuk kita ngimpleng kata, kita cari katanya, kita cari artinya, kita cari mananya, kita sampai dapat hikmahnya. Dan kalau kita dapat hikmah kata itu, satu kata aja yang kita bisa dapat hikmahnya, kehidupan kita akan berubah menjadi luar. 1, 2, 3, come on!